Hai, Assalamualaikum. Merhaba arkadaşlar. Hi guys, welcome back to our channel Donna ve Yasin. My name is Donna, I'm from Indonesia and this is my husband Yasin from Turkey. We are live in Indonesia, especially Palembang. So today, hari ini kita akan berbicara topik tentang perspektif aku, apa saja sih kebiasaan-kebiasaan unik suami orang Turki. Jadi ini menarik sekali guys, jangan di skip ya. Evet. Bugün eşim bana sorular soracak. Türkiye'de kültür hakkında ben de onlara cevabını vereceğim Türkçe olarak. Evet. Öncelikle pertama guys, kebiasaan minum teh. Turki ini mempunyai kebiasaan mereka bisa minum teh atau kita sebut dengan chai bisa sebanyak 5 kali dalam sehari minum teh. Nah, dan cara pembuatannya itu sedikit berbeda dari kita ya. Kalau sepengetahuan saya, kalau teh cara buatnya di Indonesia itu kan kita tidak terlalu pekat ya, tidak, is it hot? Kita tidak terlalu pekat dan agak sedikit manis, tapi kalau orang Turki mereka tuh buat tehnya pekat ya, jadi warna tehnya itu warnanya terlihat pekat sekali, pekat dan agak sedikit pahit. Kalau orang Indonesia itu kan dia pakai gula ya, jadi manis. Dan orang Indonesia cuman minum teh itu paling tidak tuh 2 kali, di pagi hari dan di sore hari, atau bahkan tidak sama sekali ya, jarang. Tapi kalau orang Turki ini bisa minum teh 5 kali atau bisa lebih guys gitu. Tamam? Yes. Birinci soru, Türkler neden bu kadar çok çay içiyor? Çok şekerli içiyorsunuz diyor. Evet, bunun cevabını veriyoruz. Türkler çayı çok seviyorlar. Bizim çayımız çok şekerli içen çok az var. Şekerli içen de var, şekersiz içen de var. Ben çok şekerli içmiyorum, normal şekerli içiyorum. Endonezya'da çay içme alışkanlıkları sabah içiyorlar. Bazen çok soğuk çay içiyorlar, sıcak az içiyorlar. Akşamlarda içerlerse içerler. Onun haricinde çay tüketim olmuyor fazla. Genellikle soğuk içecekler içiyorlar. Evet, you speak. Oke, number 2. Jadi nomor 2 yang hal-hal yang unik ya. Jadi ini positifnya guys. Nomor 2 adalah orang Turki itu pembersih ya. Jadi saya melihat suami saya, dia tuh luar biasa guys. Cara membersihkan mereka itu sangat detail ya. Believe me. Jadi mereka itu hal-hal yang seperti gagang pintu, terus si Yasin ini bisa 2 kali loh ngepel saking dia pengen bersih nih lantai gitu. Orang Indonesia juga pembersih, tapi cara membersihkan orang Turki itu lebih detail. Selanjutnya saya lihat juga kalau orang Turki itu tidak mau berlama-lama ya kalau kotor. Jadi kalau sudah masak atau sudah makan tuh langsung cepet diberesin. Jadi mereka juga cara membersihkannya sangat detail. Mereka membersihkan kamar, bersihin ruang tamu, kamar mandi. Pokoknya luar biasa. Ini adalah hal positif yang bisa kita ambil. Oke? Oke. Tuh. Nah. Ya. Evet. İkinci soru, Türkler bu kadar neden çok titizli ve çok temizler? Bunun cevabını vereceğim. Evet, Türk halkımız medeniyetten geliyor. Osmanlılardan, medeniyetimizden çok temiziz. Endonezya'da maalesef çok az insan temiz. Indonesia temiz tuh, ama bazı bölgeler çok pis, çöpler var dışarılarda. Çöp toplanan yerlerde çöp toplanan bölgeler var. 2 günde bir çöp atıldığı için çöpler çok pis kokuyor. Burada maalesef o altyapılar oluşmamış. Bazı insanlar evleri çok pis arkadaşlar.
kokuyor, düzensiz, tertipsiz. Maalesef çok pis. Ben çünkü çok temizim bu konuda. Her türlü evimin her türlü detayını, mutfak, tuvalet, oturma odası, yatak odası ayrıntılı bir şekilde temizliği yapıyoruz eşimle. Eşim de bu arada sağ olsun, o da biraz temiz bir aile geliyor. Bazı komşuların ama maalesef bu şekilde. Evet. Oke, jadi saya menekankan bukan berarti orang Indonesia itu jorok ya guys. Enggak, kita itu pembersih, mamaku sangat pembersih, tapi yang saya tekankan di sini adalah cara membersihkannya. Kalau orang Turki itu cara membersihkannya sangat detail. Begitu. Nomor 3 adalah saya juga sedikit shock culture ya. Melihat si suami saya ini, dia selalu menggunakan sendal kemana-mana. Jadi saya lihat ya, saya pelajari kalau di Turki itu kan mungkin pakai kaos kaki kemana-mana, kan di dalam rumah juga pakai kaos kaki. Tapi kalau sudah ke Indonesia karena cuaca kita panas, jadi dia pakai sendal. Di dalam toilet itu harus ada sendal khusus, dan di dalam rumah tuh harus pakai sendal. Ya, padahal sendal khusus untuk di rumah. Padahal memang sudah bersih tapi harus pakai sendal. Jadi dia suka marah-marah kalau aku nggak pakai sendal. Ya gitu guys. Okay. Üçüncü sorumuz, Türkiye'de tuvalet terlikleri neden var ve Türkiye'de neden çorap giyiyorsunuz? Bunun sorusunu cevaplayacağız. Evet. Türkiye'de tuvalet terlikleri özellikle ayrı ayrı var. Tuvaletler ortamı pis olduğu için biz terlik giyiyoruz. Türkiye'de iklim soğuk olduğu için çorap giyiyoruz. Yazında kışlık çorap, yazında yazlık çorap giyiyoruz. Tabi Endonezya soğuk olmadığı için çorap giymiyorlar. Giyen de çok az, sadece güneşten ayakları kararmasın diye giyiyorlar. Onun haricinde çorap giyen çok az var. Number 4 ya, nomor 4. Jangan kaget kalau misalnya kalian menikah sama orang Turki atau punya teman orang Turki. Jadi orang Turki itu bicaranya sangat keras. Jadi saya melihat suami saya video call sama keluarganya, sama teman-temannya, mereka itu pakai nada suaranya tinggi guys. Jadi apa ya, kalau kita kan biasa saja ya, tapi kalau mereka tuh, padahal mereka cuma berbicara atau diskusi, tapi mereka volume suaranya tuh gede, besar gitu ya. Selanjutnya itu yang aku kaget ya. Terus selanjutnya juga kalau orang Turki itu marah-marahnya luar biasa guys. Suara mereka tuh besar, dan kalau marah itu kalimatnya wow, kalimat yang mereka gunakan sangat pedas. Tapi setelah mereka marah, ya sekitar 1 jam ya mungkin ya, mereka akan baik ya, mungkin mereka akan lupa kalau mereka itu marah gitu. Jadi cuman mereka tuh nggak pendendam, mereka marahnya cuma sebentar gitu sih. Tapi kalau orang Indonesia itu kan kita nih jarang lah marah-marah ya, kita tuh menghindari lah yang namanya pertengkaran. Tapi yang saya lihat kalau suami saya ini, kalau misalnya lagi mengendarai, saya juga bisa melihat pikir gitu ya, temennya lagi mengendarain di mobil Araba, cok speed ya. Jadi sering banget mereka itu ngomentari orang-orang yang di jalan. Jadi kalau salah dikit langsung dia ten gitu kan. Tapi kalau Indonesia kayak ya udah, kalau misalnya kita pun kalau kesenggol ya ada damai ya. Tapi kalau orang Turki saya nggak tahu. Evet, 4. olarak Türkler neden çok yüksek sesle konuşuyorlar? Bunun cevabını vereceğim. Ve bir de çok sinirli oluyorsunuz diyor. Bu kadar çok sinirli olmanın sebebi ne diyor? Evet. Şimdi bunu söyleyeceğim. Önce Türklerin suyu sert, insanı merttir. Yüksek sesle konuştuğumuz oluyor. Evet. Eşim de bize göre normal, ama eşim çok yüksek sesle konuştuğundan biraz şikayetçi oluyor. Kavga varmış gibi şey yapıyorlar, komşular soruyorlar, kavga mı var, yok diyoruz, normal şey. Endonezya'da çok böyle yüksek sesle konuşmuyorlar,
çok relax, sakin, umursamaz gibi konuşuyorlar. Özellikle benim en nefret ettiğim, sinirlendiğim şeylerden bir tanesi Endonezya'da trafik. Çok sinirleniyorum. Bir de çok bağırıyorum trafik kullananlara. Çok acayip şekilde trafik şekilleri var. Özellikle bu dolmuş ve otobüsçüler ve motor kullanan kişiler. 17-18 yaşı burada ehliyet yaşı küçük olduğu için çoluk çocuk motor sürüyor arkadaşlar. Araba yolunda giderken bir yandan önüme kırıyor, duruyor. Ve ona bağırıyorum. Yavaş önüne bak bilmem ne. Tabii Endonezya söylüyorum. Ve çocuk bazen korkuyor. Kavga olacak diye tekrar yoluna yürüyüp gidiyor. Dolmuşçular da çok yavaş gidiyor. Yolcu almak için. Yol da vermiyor. Korna basıyorum. Yol da vermiyorlar. Çok sinirleniyorum. Bir de devlet dairelerinin işlemleri çok yavaş arkadaşlar burada. Yani bir imza işi 3 saat 4 saat sürüyor. Oraya git, buraya git. Artık şuraya şunu yaptıracaksın. Yok bunu yaptıracaksın. Çok saçma şeyleri var. Maalesef bu konular hiç gelişmemiş. Bir imza atılacak. 10 yere gidiyorsunuz. Bir de bunu sinirlendiriyor. Başka da söyleyeceğim bu kadar. Ini adalah ini pengalaman pribadi ya. Terus juga saya melihat teman-teman saya yang nikah sama orang Turki, kalau mereka itu kalau kita makan di restoran atau beli makanan di luar ya kan, misalnya masih ada sisa kan, kenyang kan gitu kan, full ya, kita bisa simpen atau nanti makan 2 jam kemudian gitu kan, atau bisa kita taruh di dalam kulkas gitu kan, bisa dimakan lagi. Tapi kalau saya lihat orang Turki itu langsung, kalau tidak habis ya langsung buang. Intinya mereka itu suka buang makanan gitulah. Padahal kita kan masih bisa disimpan. Sayang, mubazir. Nah, selanjutnya juga kalau kita beli makanan dari luar terus dapat kemasan yang bagus lah ya menurut saya ya, seperti ini misalnya kan. Kalau orang Turki itu ya udah swing langsung dibuang di tempat sampah. Tapi kan ini kan bisa dimanfaatin guys, bisa pakai tempat gula ya, bisa berfungsi lah. Terus ini wadah makan juga gini guys, kan ini kan dapat dari restoran kita makan. Ya sayang lah, bisa nanti kalau kita pergi mau bawa makanan kan yang bisa digunain gitu. Tapi kalau orang Turki no, mereka langsung buang. Jadi ya menurut aku sayang ya gitu, kan bisa bermanfaat, kan bisa dicuci dengan bersih gitu. Hari yang keenam, nah ini adalah dandan ya. Kalau laki-laki Turki, saya tidak tahu kalau ceweknya ya. Orang Turki itu cowoknya persiapan perginya itu lama banget kalau kita bandingin sama laki-laki Indonesia ya. Mereka bisa mengatur atau menata Sparis. Stop, ngelap sepatunya itu dengan bagus, bajunya harus rapi, semprot parfumnya juga banyak banget. Pokoknya mereka itu sangat terobsesi untuk tampil sempurna. Evet. 6. soru, Türk insanları giyimlerine, kişisel eşyalarına çok temiz ve titizli olduğunu söylüyor. Evet. Türk insanlarımız tabi titizdir, temizdir. Elbiselerimiz temiz olmalı ve ayakkabılarımız parlak ve temiz olmalı. Oke guys, kita akan continue. Kita dapat orderan online, jadi kita akan menyambung nanti ya guys. Evet, paket. Maaf ya kak, nunggu. Iya. Dua, pide, 3. Polci. Ya. Oke. Thank you. Makasih ya Pak. Oke guys, we continue again. Sorry ya, tadi ada orderan online mendadak. Jadi kita mau nyelesain orderan dulu dan alhamdulillah selesai. We are here now. Yang terakhir adalah nih, kita ini kan yang terakhir adalah mazhab ya guys. Kita tuh emang Islam sama, tapi kita beda mazhab. Ternyata orang Turki itu mazhabnya adalah Hanafi. Indonesia itu ya kebanyakan orang Indonesia itu mazhabnya Syafi'i. Nah sebenarnya ini tidak menjadi masalah ya. Kita sama percaya Allah itu menjadi masalah ya.
kita tetap berdoa kepada Allah dan mengakui Nabi Muhammad adalah Nabi yang terakhir. Cuman ada perbedaan di sholat sunnah. Jadi kalau Yasin ini sholat sunnahnya lebih banyak 4 rakaat. Kalau kita kan kolbiyah, badiyah, jadi 2 rakaat. Tapi mereka 4 rakaat guys gitu. Cuman di perbedaan itu saja kok, tidak menjadi masalah. Sama-sama Islam, semua mazhab itu bagus. Oke. Evet. 7. sorumuz diniyle alakalı. Endonezya'da birçok dinler mevcut. Çoğunluk Müslüman olduğu için Şafii mezhebi eşim. Ben de Hanefi mezhebim. Ben namaz kılarken sünnetleri kılıyorum. Eşim sünnetlerini kılmıyor. Sadece farzlarını kılıyor. Bu arada Kurban Bayramı'nda, Ramazan Bayramı'nda teravih şeylerde kadınlar da camiye geliyorlar. Onlar da namaz kılıyorlar. Ve böyle sohbetlerde de camiye gelebiliyorlar. Endonezya'da Şafii mezheplerine böyle tüm camilerde kadınlar namaz kılıp şey yapabiliyor. Evet. Oke guys. Bu kadar. Oke guys, sekian video kali ini. Terima kasih sudah menonton. Dan sekali lagi ini hanya perspektif kita, dan beberapa saya baca artikel gitu kan. Jadi ada beberapa yang sama gitu kan. Jadi saya masukkan. Mungkin tidak semua orang seperti ini, kan beda-beda. So there's no problem. Jadi ini video dari kita. Thank you so much for watching. Jangan lupa untuk di like video ini dan tolong berikan komentar ide kami ke depannya, bagusnya buat konten seperti apa. Terima kasih yang sudah menonton. Thank you so much for watching our video, and I will see you guys in the next video. Yeah. Gule-gule.